Bila ada keluarga Anda yang mengalami batuk atau pilek, terapi totok punggungnya dapat dilakukan sendiri di rumah, yaitu dengan cara melakukan penotokan di area paru-paru, yaitu berada di tengah-tengah antara belikat kanan dan belikat kiri. Caranya kita raba area belikat. Nah, ini area belikat kanan, kita raba area belikat kiri sampai bawah sini. Ini terasa belikat kiri paling bawah, kita tarik ke tengah. Nah, ini adalah area titik paru-paru. Jadi titik paru-paru di area tengah-tengah antara belikat kanan dan belikat kiri. Area penotokannya yaitu area paru-paru dan area belikat kanan juga area belikat kiri. Caranya yaitu dengan cara menempelkan jari telunjuk, ditekan dengan jari tengah, tempel, tekan, getarkan. Pada saat melakukan penotokan harus dibenturkan ke area tulang belakang. Penotokannya dilakukan, ini saya melakukan dari area sebelah kiri, kemudian nanti berpindah ke area tengah dari tulang belakang dan ke area sisi kanan tulang belakang. Kemudian berpindah ke area belikat kanan. Belikat kanan juga harus dibenturkan pada saat melakukan penotokan, harus dibenturkan ke area tulang belikat. Begitu juga yang area sebelah kiri, harus dibenturkan ke area belikat, tulang belikat sebelah kiri. Nah, ini penotokan ini dapat dilakukan antara 15 sampai 20 menit sampai keluhan batuk atau pileknya reda. Dapat diulang-ulang sehari 2 kali dengan penekanan disesuaikan dengan kondisi si pasien. Nah, ini dilakukan penotokan dari atas ke bawah. Karena ini menggunakan baju, maka tangan kita pindahkan ini, kemudian ke bawah. Bila memungkinkan, bisa dilepas bajunya dan kita melakukan penotokan dengan bantuan minyak zaitun atau minyak kayu putih. Itu lebih rata nanti. Jadi kita nggak perlu diangkat, karena ini pakai baju harus diangkat saat perpindahan. Kalau kita nggak menggunakan baju, itu bisa langsung berpindah tanpa harus diangkat. Jadi lebih rata yang area kena totok. Demikian terapi totok punggung untuk keluhan batuk dan pilek yang dapat kita lakukan sendiri di rumah.